Le fisa kala pupu wa le ka fe no tusi ao. La le pule. O le poto Samoa. O le ala le pule. Tau tua. O le ala le pule. Au ona. Pitala Yesu. Le au ona le ia mal fa maoni. O le fa mai le fia o lo bari. Au ona meiti. To fia pule me tele. O le malo o Israelu. E lima na tōwhinga taualoa ma le maulunga. Tōwhinga maumua tupu. Tōwhinga lua osi taulanga. Tōwhinga tolu perfecta. Tōwhinga wha pa masino. Tōwhinga lima au auna bol boronga. O le ni au fia masui pa odori uma. Au ngā nā tasi, mal mau iel pai au le so. Pai le manatua le tua. O le manatua le tua, au ona. Na o Yesu ale tangata soifua, na iai uma tōwhinga ne lima. Tupu, o si taulanga, perfecta, pa masino, polonga po le ona. Le la mo tatou poto mai. E sa ungi mo fa moi. Manatu fa le tu. Al manatu fa le tu. E fa yo ma polonga. Wa o ma to vinga le to ba ye I fa nga pa lot. A e manatu ye Yesu. E fa yo ma tu. E fa yo e mo ska lang. E fa yo e perfect. E fa yo e pa masino. Al manatu. E ki kalia le fai o olonga. Au on. O le poto Samoa. A e fia pule au ona. O le poto pa le tua. A e fia alu ngā alu na lo. A e fia mua muri. A e fia siri. Au ona. Au ona. O le ala wala wina tātou I tō whinga I sese e whai au e matu. E whai au e Moskaulang. E whai au e Perfect. O wha masino. A al manatu pa le tua e titaria. A e maua ko whinga ngai ma veo e ma whai pule po lea. E ke kalia o e poronga. O al manatu la pa le tua. E te au nai I lo ainga. E te au nai I lo tumalo. E te au nai I lo e kalesia. E te au nai I le malo. Le winga tonu muna. Ngai lao fia. Manatu anatasi. I le luka sula lima. Pai upa sutasi. E o le whainga. E tal masan. Le ulungari Israel. Pa mai isi popoto te tala lea. O le tala le wi. A pa mai isi popoto le ai. O le kala le matua. O ki ngā le roto. Wa ika le koinga. A pa mai isi o le kala le ungari. To ina ma lo matua. A le ta ua le swapa lo matua. Ona o le sose yete pa Israel. It's a male chauvinist. Na le winga le mea. E pe ia na o tama e whai lako le malo. Ma ainga me meuma. E pa penga pa Samoa. A la sa e tina. Ingo vai e ko inga o sau lo na tali. O si kai mi mo mua le ku supaya. O ka mo e ko inga. Ta mo e tama. E pe. E pang fa kali longa kali. O le si me mo mua fosil to ina lo na tali ma kisi ai song. O le si me mo mua amai de pale fa pale ai. Amai le ula fa ulai. Amai le ofu tata la lo fa ofu ai. Se vai fo fa se vai ai. La le winga le mea. Le ka ngaka sa pa u. A lu te fa tu mai. Tato malana. Em fayang a tup. Em fayang a uskaulang. Em fayang a perfect. Em fayang a famsino. Em fayang a bolonga. Em fayang a on.
le potole na Samoa fa mai asa no mo a pia fai o mauna a pia fai o matupu a ona a pia fai o makaka maulunga alu ro ya e mangwere ya a le kali ko inga i ronga o atele matua wa saule mbainga le fale pe si le ona la musika me fa mai ya wai ka de kama kali kama tae lo wa tari e o a umea o a umaya o lo uso le sa oti bola sa malaya o manuia le vingana lo inga lo lotona le ko foi mai o le atale na Yesu mo tato umane ya e mo ngere ya o lea ua sasale aveo awa o lea ua uma ona te asao mo ula ngai makau sa o le sa lo se wai fe ngai mali awa lo la vaka puia malonga makai wa vele sunga ile pa fe ngai nga ya amosa fa matuainu o le fai se au o le apia harvest center o le fa fe ngai nga kaulangi ya la ua kama alo singa foi fale o sale valas ya kai ngange le malu le fale kolu ma le vai ngalepa ma upu ya kuisa ma o le foi wa fa o popo le sunga i le faife au o le Hrpp le fionga ya afa masanga mautofu o le wala kapui le kapua kupo awalo kako vaka puia mal kako makaisili le langi o le foi wo ko fa fonga ma mako fa longo fe au ka ua mai le fionga pa ia le kua kau inga ia avea le ngei fe au pa ia ma fa silinga malos lo ko so ifua ma lo mako wola fa le nganga au kako kape nga penga aku mo le koia fio mai o lo kako wali fa olo Yesu Keliso kau inga ia lofa le kua ya sanga ukupupu le kofa ma le fa ukanga yang auaunga ya ilanga fa unga mana sa ungia ipe ila ua mole moli mawinga wa fionga le kua ya e maisho nga luenga le kua e pe o nga vala au ingai wa pa ia la le aso wa ole wa fa vai le aso ile kua ole wa le ka vale le bafu apua nga yang ngoa wa ko ikua apolima ole wa ku lima ku le kula lupe pupula ma lupe o maunga a o lupe fo isa faolo o le wa ifo le kialongo a wa wo se fawe kai o kako fa moe moenga ma le alofa la vea i o le kua e pei o nga iai le whakasiga le so longa anga le lei silsiles malanga kaika inga manga le wa kako fesila fa iai i luma ngu ai le o kua ngu o le la wa pa ia sa wo le whaka fao pe kesa nge a o lale aku ngu le wa ngo fo ia wo lolo le pa ia ngi ngi kele mama malu pa u sili o le kua silsiles
A le pa ia ma le mamalu o maoka ma lawa kau ave o le kungu. I le pa ia o maoka e fia. Ai le pa ia i ainga ma lako kama. Kama foi ma o lako ainga. Ainga o kupu. Ainga o ngofo ma ainga o papa. Ai wailonga fo le mamalu. O lawa kurukuru i kao o fale o polu o Samoa. Fale o polu o mavaenga. Fale o polu o papa. Fale o polu o le foi. Fale o polu o kofinga. A wifi nga kale mamalu. O fui faku ma vailoa ma farkoi. Ma kia ma ki ai ku au. Fi ngao ma vai kuku. A wale ka faonga. I pule i salafai. Ai fape ngā fōri ka fao ku muagei. A wale mamalu i maunga mangu au sala buringo uma se pulaka e mo. Ya ma upu ya malie ma vai ko lau. O pa ia ma mamalu e kari kongu ni faa moe moe. O leo wa se makaulia. Ma kau fai kuri kaufa i le maoka i pe kesa nge i le so. O ke faa kurou a kuai. Kurou nga laku. Ao le so ma o nga kurang. Wa le ku ngoa fai vau sa mea. Wa falala la au o nga ua sao kia. Wa fao le vao o nga ua kimuia. O se aso sa kofa. Le fa moe moe sa lupe. Sa i le fala le la fonga alua le manga. Se kofa nga e le fionga le kai ma le sui kai. Ma le vaenga fa upu fai o le Hrpp. O fea se kai o fea se aso. O le afa ka ui gai le fa lau i loinga. O le angava kau. Wa ka penga iai le vaenga fa upu fai o le Hrpp. Awa. Le kai ka inga o le malo pe a fai. Ai finga ngalo le kua. E koe ku lai mai le Hrpp. E kai le malo Samoa. O le waka penga ai langa angava kau. Pe a fai e kusa ai. Ma le finga ngalo o le li. E le kakai lea. A o le wha kau ku inga foi. O le wha alau ilo inga. O sui kau wā uma. Koa magu o sa ui mo le kaua wha polkiki. I lalo le fua. O le Hrpp mo le whainga paloka. O lo loma nge. Leo o wha kingo i le so. Leo o kou silsi le mai o mako wawa yaku o malo mau o le kua. Paafukai le kua o kele upu i mangu. Ai kiki upu i mala. Ai whai o lo leo mafonga anga. Le fionga le kai ma le sui kai. Ma le vaenga wha upu whai o le Hrpp. O ke o whalofa kuai ma o whakalofa. Le pa ia ma le mamalu o Samoa o poko. Ma o whapea kuai su maia ma fio mai. Ma liu maia ma kala mai ao. I le maoka. I pe kesa ngei. Se o kako a leanga pioa. Se o kako pofisa ngui. Ma kako kalangoa fo ga fala. Ma fua anga o le ngei fiafi. O le akula yaku le fionga. I le kai o le vaenga wha upu whai o le Hrpp. Koso kou maku pala wale so man wha moi. Le sunga. I le alo le mali e koa. Tu ila epa, lupe soli ai ongo nge yoki. Au e lua whaki alofa. Sa i lele ma lie le onga oi. Au mai se kako paki. Ja, se ia I kako fo malo ko pu kako mea. O lewa mai a fotia le tau. Ma fuatanga le vao. A wā lo tātou
pale whenga iai mo le tātou matai. O leo o malu ma whalawa lunga I pēa e sā o Samoa. O au le tua o Samoa e whaavai ai Samoa. Whafteitele atu I lau sunga I whawhengainga o le launga ami. Leo wa tofu whaalumanga. Yo whaiva sa whapeai ma talonga. Whamalofo I upu whapopo. El sunga ya afmsanga mo tofu. O le li whaifi au o le Hrpp. Te wia ina I puna loa vaio salupolu. E lua whaiva wā le atua marana whinangalo. Ai o pa ia mamalu le ue e pe tesa nei. Papiai fo I le tāpua inga mala a Samoa. I Samoa nei. Maso se tafa o le lalolangi. O whaafafonga mai. Ma le tāpua inga mamana o tātou uso I le motu I sa sae. Ta oto ia. Le la au mamafa wā o le la au. Ua mai tātou langa. E le ai foi se poto e nata mawhai. Ona toe liu tualua sanga o le vai suela. Ai o le tātou whelua inga I pe tesa e le nei yafi. O le whai leo whelua inga mo tātou whalau I loa. O le tolu mo muatu. Sa whalau I loa I vaenga tolu. O fuafuang mamau o le Hrpp pe a filfilia Samoa. Mo le tuititia ai o le mativa. Ma le tango lima. E iai le kola. Le pelenga. Ma le supa. O vaenga tasi ia. O le tātou poloketi. Ai o le so. O le whalau I loina lea o le au te lenga. O le Anavatau. A le vaenga whau whai o le Hrpp. Se taimi o na outou tau au ina lea o le atuanga. Ma le au ili linga o le tātou Anavatau. Pea mai o na lolomi. Ai o le au te lenga o le Anavatau. O le awhawhonga ina e le whionga I suite tai. O le vaenga whau whaine nei pui a ia te tau o tangata. Ai ua velo fo'i tu e whao Samoa. Le tau a le Hrpp. O lana tau tinonga e a mata whatino le poloketi. Mo le tuititi o le mativa I tutonu. O le salawaso. Pea whaia toi filfilia e Samoa. E le whinangalo o le atua. E le o se folfolanga na momoe le Hrpp. O na whiala mai lea se I tu lau folfolatu. E le ai o sto whalava. Sasa ili I le vao ma sa ili tai. Se vai fufo ai o se vai malu e taritari ai. Le mawhatianga wei ai si o tātou watinu. O se tau tinonga lava. E pei foi o isi fuafuanga mamao a le Hrpp. E su e mai a ea. Pe tāla whengai. A e pe mawhai foi o na whatupe. A whai e filifilia e Samoa. E whai lava. O ni vaenga mamau ia. Pe a tū. Ila tumutumu maunga. E le o se matau mai au vai maunga. E muta I ta fu'e o la au tele o le tala loa.
Wo o sautala I taimi u whano. E mafuanga o tātou pene iai. Aina o whamanatu fo I taluai. E leto e tepa I tua e vaenga whaupwhaina nei. Peitai. O le manatu ia aua lava ni ngalo. Le whamanatu mai ai pēr lava pēr. Ia o ina ai I tātou uma. Ina aua nei o tātou toi o iai. E leai se me sili o na leanga o le tangata na te I lo le awala na pa uai le leanga, I le leanga. Ai toi ui ai fo. O luinga moni lea le fai o apa. O le apa lava ina ia sao masanga tonu lo tātou sa. Mo Samoa lo tātou watunu e pele I le nganga. I le nganga lava lea o le apa. E le tu uai tiute whate tai o le vaenga whaile nei. O le tualalo lava i le tātou vaenga ma le auranga lango. Fai malie o tātou whaiva. Uai tā alo lava tama o le uso. E pei o ia upu tā ua e si o tātou atinu. Aua fo ine a vea le tau vanga. Walo whaiva atu ia I e ngalo ai. O Samoa e tiu I ana tū malananga nu. Ai ta ui I le whaaloalo. Pe ngalo fo I o Samoa le atu nu keu siano. E ta ui I le lofa. Na alo whainai tātou le tātou atua I le maliu. O lona alo pele o Yesu. Ke riso le tātou alii. Ma le whaola. E whapeo na launga. Leis foi fai te au talai. Fai mai o le tala le lei. O lo whata I mua mai I le whengenga tuai le whe au le alofa. O moli mai I le whengenga fau. Le alofa leo le atua na awina mai ai. Lo nalo pele na ia wha a sawina ai. Le au whatu o tua I le ola e whabavau. Pe a whamatalaina se upe tasi. O le upu e whamatalai. Le whengenga tuai ma le whengenga fō. O le alofa. O le alofa matalasi leo le tātou tua. Wa fōwa e se tala. Ona o apa lea I sui tau wā. O sui filifilia o le tātou vaenga whai. Mo le whalanga mai a Samoa. O le so. E ali e ai. Se I o le Anavatau o le tātou vaenga sa tapena. A fua I whalawi loa ua mai a. Wa te lere so swani mo sui tau wā. I le fina wina o no foa o tātou tu malo. O le sao lea o le vaenga whai. Ai o le mamafa o le avenga. O lo o I lunga lava o tau au o sui tau wā. E awae na I o tātou se tia I le malu o le taitai au. Ai a whai wha maoni ngā luenga le sotai. E le tu malo. Ma wha talito nuina. O le vaenga le nei whai o le Hrpp e mō tangata o mo Samoa. O le Hrpp foi e manuia ma file muai Samoa. E le ai se avanoa mo nisi e wha loto lua. Se taimi tatala le file ali. Le nei pa ia mawalunga ma le au fia. Tala a ao. Ma le manuia. Manu te leina foi. Le sila whaafonga mai a Samoa. Iona tulanga wha lupe. E le ngate I Samoa nei. Ma Samoa I sai.
ai whapea I fo I Samoa sa ili malo ia tunu mamao. Soifua mai manuia. Ewa whawheta, ewa whawheta. Le Hrpp na tala fa fia loto la. Tala ma wa fia ma lu na manuia. Ama ea on fa la wiloa le fionga suite tai. E ale tato Anavatau Atua. Ona sa I mai le lua ngai video ia e fifa ali. Ia ona to tawalunga le fa la wiloina. O sui tau va o mal tato va fa fai. Tu va tashe to ao. Le ngai ala wofo. Aba mo atu ya tua. Sui tai tai el tato va fa fai. Ya tonu le fola sanga nei o loo fia fa fonga ia ele tato au fia o le fa laui loa ina le nei o le Aotelenga o le Anavatau o le Hrpp mo le whainga palota luas fulu malilima o lea ua maea tapui le langisa e lana au auna le susunga I le whawhea ngainga ua pau fo I le saunoanga au tu o le nei wha moe moe I le fionga I le taitai o le vaenga wha whai. Ai o le Aotelenga le nei o le Anavatau o le Hrpp pe a whai e tafa le finangalo Samoa e toi taitai si o tātou atunu. O lona atoanga e maua lea I le lominga pe a mai atu whātasia I se taimi o muamua. Muamua Polo keti mo le tui titia o le mativa. Poverty Alleviation Project. Polo keti le nei ua mai a whalau I loa. E lua se lau se fulu miliona ua whātatau wai. Se lau se fulu miliona mo le kola. Ono se fulu valu miliona mo le pelenga. Ma le tolu se fulu lua miliona mo le supa. Pe ona saunoa le fionga taitai, e a mata wha safua wha manuanga o le nei ploketi I to tono le se lau aso. Pe a whai e toi tulai mai tato Hrpp. Lua, vaenga o tupe, finance sector policies. Mole una ia o whainga malama manga waa I tūlanga tau tupe. Ua fua ai e whapea. ACC. Whalapo tutonga o tau I o whalawelawe whapuse. O le atanga I se whainga nonga tupe pei o le nupi wha mo sui. O le tuina atu o sosoani I le vā o ngā luenga. Ma whatanga ia te o ngā tupe. Local and offshore investments I whatupula ia tupe maua. Nupi wha.
Te o ngā tupe mo le manuia lau tele. Toe whātūlanga uma awa noa tau no ngā tupe sa ngā waa ai le au whaisauwhanga. Whapea le avesea o ilo ilonga le mo o mia, matotongi na whai le lua afe, lua sifuruma tonu. Pasene o no ngā tupe, interest on loans. Sila sila I pasene o no ngā tupe mo ni pasene talawhea ngai mga whatia. Komiti o tau whonga, Tenders Board. Toi whaia wha ngā solonga mala malama ma talawhea ngai o tau whonga. La whonga, income tax. Tui titia la whonga I pito I lunga, mai le lusu fitu pasene I le luas furuma le 5%. Tolu, soifua maloloina, health. Mo le tuina atu o awaunanga tau soifua maloloina mo tangata uma o Samoa, ua fuafua ai e whapea. Whale leia o whale mai. Hospital renovations. Whale leia le whale mai I mtotua masitia tūlanga o whale mai whai tū malo. Au mai o whala au, supply, management and procurement. Whātūlanga whainga le lei mo le maua o whala au, waila au, maisi I taimi talawhea ngai. Ngase ave I whafo, Overseas Treatment Scheme. Toi whātūlanga ia lava tupe, whātatau mā ngā waa Iai so si tangata. Tau si sia o whale, infrastructure maintenance. Whātūlanga se whainga le lei, mo le tau si sia o whale, mo au nanga. Au nanga, whāluai, mobile health services. Whātūlanga se au nanga tau soifua maloloina, whāluai inu itua, e iai masi tamaitai tau si soifua. Whā, awa onga, education. Mole tutoni ina o se fatu, mole tuto ina o se fatu I whaia onga, ma whanau a onga mo se lumanai manuia, ua fuafua ai e whapea. Tutongi o whaia onga, teachers' salaries. O le a tutongi e le malo, I a whaia onga e karesia, e wha ma avenga I a onga ma matua. Aluai, ma wha aluina ai se 2 miliona I le tausanga. Tupe mo pili o whanau I le universite maisi. Tertiary Students Grant. Whātūlanga se tupe 2 miliona mo whanau o loo whea ngai o lātou a inga malu I tau I le tutongi ina o lātou pili. Awa noa scholarships. Sa ili so soani mo nisi awa noa scholarship fa o popo mo le whanau. No ngā tupe mo a onga, student loan scheme. Sila se isi awa noa e anga wa ai whanau a onga, eni no ngā tupe so soani I o lātou pili. Lima, whātoanga, agriculture. Mo le toe la langa ina o whātoanga, o le whaavai o le soifua le lei, o a fuafua ai e whapea. So soani tau la fonga. Duty tax concessions for imported equipments to support farmers.
Mō tā vale la pupoa ma masini, mō le wha ma maina o whanua, o le au whai whatoanga. No ngā tupe mō le ati nae o whatoanga, Agriculture Development Fund, loan. No ngā tupe e waaia e le whare tupe o ati nae, Development Bank of Samoa. Whetunga inga o poloketi tau whatoanga, Repurpose Agricultural Development Projects. Ai fua I whataua, a whai whatoanga ma le au whaiwhaiwa. Whamalo si au le au ina atu o oloa, provide incentives for exporters. Whao ngā fua le whale tu o loa, a tātou mālo lo I au kilani New Zealand. Le au whai whatoanga. Ono, pe malanga ina yati na maati na te tele, transport and infrastructure. Mo le whaaso o ina o Samoa, mo le whaatupu ina o lona tamau a inga, malona mawaa, ua fufu ai e whapea. Malo si anga tau el tise, EPC review. Sila I le pe soo o le power. I tū tau sisia ma tupe whaanganga, mo mea e whale lei ai maati nae, ma leuna ia o malo si anga whafowina. Tātou Samoa Airways. Pātau mai se valele tele. Ngō pe malanga ina I le wao New Zealand, Australia mais. Taulanga mamalai valele, ports and airports. Pāwau le wafu I vai usu ma le malai valele tia vea. Ngā luenga te tele, major capital works. Whaaleleia awala I sasae, East Coast Road. Whausia ole awala ala whaalava, o ala laupapa, taringalu, ala savali, ma ala kolosi. Esi ngā luenga te tele, other major infrastructure projects. Whai, ma whaatino le awala eli I whangaloa tano. Whapea ma le awala tāmilo I le motu o manono. Pulenga Suavai, Samoa Water Authority. Whaleleia Suavai I la tunu Atua. Paipa mo nuu Utah. Au nanga lautele, community service application. Una ia lango tautupe mo le eritise Suavai maisi. Tau sisia o ngā luenga te tele. Infrastructure maintenance. Whamalo sia o lango tau whaaleleia mo le mawaa o whale maati na te tele. Fetu, suinga o le tau ma le sio manga. Climate change and environment. Mo le lava tā pena o awhioanga ma la lawhanga ua fuafua ai e whapea. Tari ngalu ma tari waitafe, sea walls and river walls. Mo le saonga le mu o awhioanga ma la lawhanga. Tupe whaanganga, reserves. Whatulanga tupe whaanganga mo le whale leia, mo le sitia o whale au wala maisi. Valu, pisinisi, businesses. Mo le whatupula ia o se si o manga ola mo pisinisi ua fuafua ai e whapea. Whamama avenga I pisinisi, ease of doing business. 5 tausanga e le tutongi la fonga ai se pisinisi whatoa amata.
sole traders. Tupe whaamatu se 10 miliona. 10 million grant. So ani atu tupe mo whaatoanga awala atu whai tupe o ati inae ma Samoa Business Hub. Tu se ina o la fonga. Tax exemptions. Mole au maia ile atu nuu o malosi anga whaafowina, renewable energy systems. Iwa, fiso ta inga wha teknolosi, ICT. Mole wha soo ina maati na e fou ile atu nuu. Ua fufua ie wha pea. Ina taneti maua fua moa onga. Free Wi-Fi for schools. Ia maua fua uma ya onga le malo mai karesia ia interneti. Ui puinga mai osfainga cyber security framework e te tau o na iais tātou pui puinga tu langa tau interneti. Se fulu, ati nae o Savai redevelopment. Mole liliu ina o Savai ia avea o se taula inga o Avanoa. Ua fufua ai e whapea. Ati nae o le taulanga o Sale Longa Township Development. Fausia o se fale o le malo mo ofisa SS. Marketi fou fale mai, Maota Farmsino, o ofisa o leo ma se la o le Universite NUS. To e fale leia o le malai valele I Maota, ma faa wau fe malanga inga I le va ma tutuila mais. Fatulanga se industrial zone, se fale mo fontanga, malaita alo, ma awala savali. Wafu ya sau, asa wolf, to e fale leia tato wafu ya sau. Ala lau papa, preachers, fausia o ala lau papa I sapali I malanu, savai. Ala lau papa mo motu. O le tātou puloketi lea, tā ua le Island Hopper Bridge. Ala lau papa mo motu, ia o atu I le lua afe tosu malilima. Ua fausia se ala lau papa e fisota I ai uporu basawa I au fi ai manono ma polima. Ea. Se folu martasi. Va male atunu lau tele. Community relations. Mole fa malosia o tina matupulanga masotanga. Mafio anga malalafanga ua fuafua ai e whapea. Tupe fa matuu mole atina e o tina. Women Development Grant. Fatulanga tupe liba miliona mole lango ina o pisinisi a fala po tonga tina iafio anga malalafanga. Tupe fama tu mo atina e tupulanga Youth Development Grant. Fatulanga tupe 3 miliona mole lango ina o pisinisi a amata a tupulanga. Fatupe aipo kalame ta waonga ta longa anga nuu maisi. Pesota inga manu, community engagement. Sota ima pulenga inu, mo pulenga malo faifatasi. Committee Faufautua, advisory bodies. Faise lau Faufautua, ale atunu, National Advisory Council. Toi fatulai Committee Faufautua, sector advisory committees. Ma toi fatu lai le committee fau tua ar kapeneta, Cabinet Development Committee. Rona winga,
ole ato e whaatu lai mai a tātou komiti fo i e masani ai. Ta whioanga i tua, masawai. Se fulu malelua, Pulenga Administration. Mo le whamalo sia o Pulenga malo mo se Samoa manuia ua fuafua ai e whapea. Matanga luenga whapitoa, Ministry of Social Protection. E wa aia le kola, pelenga ma le supa. Ia mo tātou tangata whainga renga uma, whaafonga mai. Se tia o le tausanga malo lo retirement age. Se tia o le tausanga e malo lo retire ai mai le 5.5 i le 6.5. Ai tō mauanga waa tara nupi whae le 5.5 tausanga. Ona winga ai whina ngalo e wha wau pea lau tautua, ma lau ngā luenga. Ia, e wha wau se au lia lo 1.5 tausanga. Ia e tu maualanga wa ai talai lau nupi whae le 5.5 tausanga. E ana. Komiti o tau o loa Price Control Board. Toi whātu langa mo se mātai tuina o tau o loa. Ia tasi le vaenga pe ua mou atu i le. E le nā 5 tausanga o tuana. Whaafia fianga whaaleanga nuu. Cultural celebrations. Toi whata ua o aso whaapitoa mo le tuto tasi ma le te wila. Mo whaafia fianga whaaleanga nuu. Ngā luenga whaavaitaimi. RSE ma le Palm Scheme. Toi whaatu langa ni aia inga whetutu nai. E awa no ai tangata Samoa uma e anga waa mo pokalame ia. Rau whai ngā ringa malo. Ilo i longa o tutongi, salary review. Ole a ilo tutongi e tangata whai ngā ringa uma malo mo se si tanga talwhia ngai. Visa Australia, Australian Permanent Engagement Visa. So tai malo Australia mo Samoa i anga waa i le PEV quota Australia. Ia manatua le pokalamele le whainga malo fo Australia, tulai mai. E tai pei o le quota vo le New Zealand. E se fulu atu nu o Pasifika, ua osi whea ngainga ma Australia. Pei tai, e le i whinga ngalo i aire whainga malo le upa uatu. Ia, o le nā ua a watu se lagona on tātou vaenga whai i le nā pōkalanga. Visa whapitoa mo New Zealand, New Zealand Special Vista Visa. Whātara noa ma New Zealand, se visa whapitoa sfut whaaso, mō whaalawe lawe, o tātou a inga i whafu. Tala noa ole sitseni New Zealand, New Zealand Citizenship Restoration. Toi ta tala noanga ma New Zealand, mo anga waa i sitseni New Zealand, pensione mo tangata matutua o anga waa, ma whapea ma anga waa e i a whanau. Pe on si la fia o le sitseni lea e maua nei masalo o anga waa e fo inisi o tātou tamamati nā mātutua. Lea sa whai balanga e tātou taitai ma le whailau tusi mau nei. E aves tātou fōla sanga i le komiti whapitoa New Zealand sa tala no ina le sitseni nei
Le la o manuia pe tai e le te tala mai mo whanau na o tamama tina ia sa soifua mai ale tasi lea wha moe moe ngā tātou wang wha uwhai o le a ngā i ai pa atu e tūlai mai ia o le au te lenga lea o le Anavatau o le Hrpp ai alo nau i linga ma le atoanga o le a manino lea i sta mai tusi ua tape na ina mo e tufa ina atu ia toi a mai se patupatele nae tai aftai e mai patupati ma le fionga sui te tai sa mo avele tata komiti ma sui te tai tapena mai se Anavatau 5 tausanga ale ua mai ma Anavatau se lau tausanga ia ole a Atua tatou video ia lua ia ona soa lea ma le Viiga tatou ia ona faa umaloa lea ia tatou sui tau va o lewa ona tou fia whaafonga sila ia tatou sui tau va ia whamanmole kako team o le ad mua e lua nei adi la latu ia se tau mai moa whamanmole whaftai Samoa ia malama lau palota e tau tala aluenga Maopo mai Samoa ia malama lau palota e tau tala aluenga Maopo mai ia malo o le ad ngā le whahi ua le peo le pawa ia o le vai aso le aso lulu sa iai le tatou pension na whapitoa o le mo na o tatou tangata e mana onga whapitoa ia le la whapitoa already mangiri kako ad ia le la aluatu ai le aluatu e tasi al vai anga le na pa ui le forsanga le fionga suita i tai ngai ta ua tele o le tuna inga o te tongi o pasi ma taxi ai manino lava tatou vai ono ala to ilo tatou vai fa fai tu na inga tongi pasese ma taxi o pasi ma taxi e fua ili tau so fuanga o ye nei fa tai ia kulanga umoi ile faingo se o kari ngei fainga ka kelele ile fakingonga o ngaruenga e ave solo ai ia o faka elenga ia Wale fuinga aver kalsanga i fa fo i mai langa ritia ia lairi ko o meale se ritia se o karinge ia mo i lava le fa mongyanga le mo ngi keminge se laukala ia ngar ka nga laisa ia pusa apa ia uma au ke fa fka kele fo ia mole la ko soangi ira ngonga fo ia le vai o le ma fo fa mo vai a ku e fai o le CEO ia o si mai ia ale ngaka ia a manga o ia so ko le fai sang fe au le ka o ia fa penga fai e fai asin fanka ia le ngaka ia o le kau sai linga fo ia o le se me ai ilonga kau singa ma me manga o mo no malos ia o le sami ia o mea fo ia ka ki mo sam e se mo pegao o ka se o karigi o leisi vaenga o le supa po le Special Underprivileged Population Assistance al Hrpp o lo iai le Disability Benefit po le benefiti mo ilato e iaia afianga tu maor soifuanga o le asiti ai le tupe maua ma le se lautala ai le tau se lautala ai le masina fatasi ai ma le lua se lautala ai le masina o le tausi mai o la ngonga la ka fia le ke leo le sosoangi le la mauange ma se o kari ma ke leo le fa asoa ma sila fo inga i kanga e iai la ko fa ngau ma ke longo le afia o ma pe wa ai le fo i fa moe pe o ngai ai Samoa mau popo mai palota mo Hrpp ia kulanga umoi ile faingo se o kari ngei fainga ka kelele ile fakingonga
o ngaruenga e ave solo ai ia o le whakaelenga ia o le fuinga ave karisanga i whafo i mai langa ritia ia laeri koe o meale se ritia se o karinge ia mo i lava le whamongianga le maua nge kemi nge se laukala ia ngare ka ngā laisa ia pusa apa ia uma au ke whafkai kele fo ia mo le lako sosoangi e la ngonga fo ia le vai o le mafo fahu mo lo vai a koe e whai o le CEO ia o si mai ia ale ngaka ia a mga o ia se o kari whai siang whiau le ka ua ia whapenga whai e whai asin whainka ia re ngaka ia o re kau sailinga fo ia o re se mea ai ilonga kau singa mau me mga o moelong malosi ia o re sami ia o mea fo ia ka ke mo sam e se mo pegao o kau se o karigi O le isi vaenga o le supa, po le Special Underprivileged Population Assistance al HRPP, o le o iai le Disability Benefit, po le benefiti mo i lātou e iai a fianga tu maur soifuanga, o le asi iti ai le tupe maua, ma le se lau tāla i le tolu se lau tāla i le masina, patasi ai ma le lua se lau tāla i le masina, mo le tausi mai. O la ngonga la ka fia le ke leo le sosoangi le la maua nge ma se o karima ke leo le whaasoa ma sila fo ingai kangakai e iai la ko whaanga uma ke longa le a fia uma pea wa ai lea fo i wha moe peo ngai iai Samoa e, mau popo mai, palota mo le HRPP. ia malama lau palota e tautala galuega ia kulanga uma i le whaingo se o karingei e whainga kā ke le whakingonga o ngaruenga e ave solo ai ia o le whakaelenga ia o le fuinga ave karisanga i whafo i mai langa ritia ia laeri koe o meale se ritia se o karingei ia mo i lava le whamongianga le maua nge kemi nge se laukala ia ngare ka ngā laisa ia pusa apa ia uma au ke whafkai kele fo ia mo le lako sosoangi e la ngonga fo ia le vai o le mafo fahu mo lo vai a koe e whai o le CEO ia o si mai ia ale ngaka i lea a mga o ia se o kari whai siang whiau le ka ua ia whapenga whai e whai asin whainka ia rea ngaka i lea ia o re kau sailinga fo ia o re se mea ai ilonga kau singa mau me mga o moelong malosi ia o re sami ia o le mea fo ia ka ke mo sam e se mo pegao o kau se o karigi O le isi vaenga o le supa, po le Special Underprivileged Population Assistance al HRPP, o le o iai le Disability Benefit, po le benefiti mo i lātou e iai a fianga tu maur soifuanga, o le asi iti ai le tupe maua, ma le se lau tāla i le tolu se lau tāla i le masina, patasi ai ma le lua se lau tāla i le masina, mo le tausi mai. O la ngonga la ka fia le ke leo le sosoangi le la maua nge ma se o karima ke leo le whaasoa ma sila fo ingai kangakai e iai la ko whaanga uma
ke longo le afia o mo pe wa ai le fo I fa mo pe o ngai Samoa mau popo mai palota mo HRPP mau popo mai Le tu malo tasi le sta to sui e a le tu malo le a o loto fama o le idei te mai tai palmia ia a terminei pa lau te lo ma le fio le paralo le fio al pestene a wa fa la loina ta to sui ta wa ma fa la lava okay momori le nano fa kele le fio ngal kakai man kakai ia mane vai na fai onga ole nei foi uranga mau lunga wala ko ia o ke le anu se paroka au le ole au fo mai ga le lisi sua fa uma o sui fa o jodi mole HRPP o lo sau e kawa mole paroka o mga ye ya o leo la a maka o le kumaro le vai maunga mombua Atua. O le suta wā mo vai mangotolu, o le tōwha ia kai o riseu. Le tu malo fa le ata wha. Oi. O le tu malo fa le ata tolu, ia le fionga le whailau tusi o le vaenga whai le HRPP. Tōwha ia le ala i pule, li moni a yafu. O le tumalo fa le atafa, o le tatou sui tau wā o le fionga, ia Hrpp Kerisiano Fuen. O le tumalo sa nganga muamua, o le fionga i le toi tau whanua le mali etoa, Honorable Loau, tola male malo, ke meti sio, o le nofoa o le tumalo, o lo no foi na foi e le fionga le toi tau whanua le mali e toa i teimi nei. O le tu malo sa nganga lua, o le fionga ia mawala i vao se Iuli, Pepe se Iuli. Mai o le no fo le tu malo lea sa no foia foi e le sui, o le HRPP ia o leo o tatou wha mawai atu malea sui. O le tumalo sa nganga tolu, o le fionga ia tuala o le veti ahim. Le fionga
i le sao fetalai. O le nofo le tu malo, o lo nofo ye nei, e le fionga ni matua fetalai, ya sala fata pinati, o le aleto e tau wā, mo le tofi o le tu malo. O le tu malo sa nganga wha, o le tō wha ya le fua perenise le le vanga. Tō wha ya le fue perenise le le vanga. O le tu malo a ana lofi mua mua, o le fionga ya u whangalilo, wha amanu mua lia. Mai o ia o le tamaitai, sui tau wā. O le tu malo a ana alofi numero lua, o le sunga la au nwhausia, le fionga ya ai ono tile. Mai o le nofo le tu malo, o lo nofo ia fo e le fionga ya ai ono tile i le taiminei. O le tu malo a ana lo fitolu, o le atau vai le tofa ya ni uapu, ai o faiva, fa aui, le ala i taua le sa, le a taua le sa. O le tu malo, o a ana lo fifa, o le atau vai le tofa ya seveli, taulalo seveli. O le tu malo a inga le tai, le atau vai le sunga ya muripola, le atau le sa, le atau le tawa, laki nisikei. O le i tu malo fale la tai masamatau, o le atau vai le fionga ya lupe matasila, la vea ngalu malemana, tolonga tātile. O le nofo le i tu malo le nei, o lo nofo ia foi, e le fionga ya lupe matasila, la vea ngalu malemana, tolonga tātile. O le itu malo le fanga, o le atau vai le sunga ya sua whainga, Matali, John, Pasina, Fayumu. O le fionga, o le itu malo sa fatatasi, tau vai le fionga ya le ana Ronnie Posini, o le nofo le tu malo i te minei, o lo nofo ia fo e le fionga ya le ana Ronnie Posini. O le tu malo sa fata lua, o le atau vai le fionga i tama le fale, le fionga i tu ia, longo iai, pua le toa. O le tu malo si umu, o le atau vai le tofa, ya faiva o fale upolu, laulaua folasa, lo ke waina, lua manuvae, masuinga maalie. O le tu malo fale alili tasi, le atau vai le tofa ya tuiloma, Lance Lameko. O le tu malo fale alili lua, o le atau vai le fionga ni ngafatasi, le fionga ya fui maono Maria Teo Meredith. O le tu malo, o le pa, o le nawasi le fia, tau vai le sunga Honorable Dr. Tuila Epa, sa ilele malia le ngaoi. Ya mai o le nofo o le tu malo, si la fia o lo nofo ia nei, e lo tatou tama ia Tuila Epa. O le tu maloa le ipata ilunga, le atau vai le fionga, i le saaf talai,
e fionga ia saumalu fua ava suli malo a matanga pena ia. Mai o le no fo le tu malo o lo no fo ia fo ia le fionga ia saumalu fua ava pena ia a matanga. O le tu malo a le pata i lalo le atau vai se tasi o tamaitai le fionga ia whaangase li te angiai sapoa. Mai o le fionga ia whaangase li o lo a vea nei ma whaipule ia i le se furu pasene a tina. O le tu malo whangaloa o le atau vai tō wha ia le ausa takta take ngā seru. O le tua maloa no a maa mua le atau vai le fionga ia ala ia sa malanga i tūtong iai mo e wha au se pulona mo nanu. O le nofo le tu malo o lo no foia nei e le fionga ia ala ia sa se pulona mo nanu. O le tu malo na malua le atau vai le tofa i le amomua le tu i Atua Hrpp la uofo pono toe piea la uofo. Mai o le nofo le tu malo o lo no foia foi e le fionga i la amomua le tu i Atua le tofa la uofo piea. O le tu malo fa sale le anga mua le atau vai le tofa ia pipi pauri te vita tariu. O le tu malo fa sale le anga lua e to lua tatou sui le atau vai mua o le tofa va e lua centenary Samoa. Lona lua o le afionga ia mangele tusi ngā ingoa si maika. O le tu malo whaasale le anga tolu, le atau vai, le tofa ia namula ulu papali, leota, sami leota. O le tu malo whaasale le anga wha, le atau vai, le afionga ia tofa lio foleni. O le tu malo whaasale le anga lima, o le atau vai foi le fionga ia peseta vai fou te vanga. Mai o le nofo o nei tu malo o lo nofo ia foi le fionga ia peseta vai fou te vanga. O le tu malo nganga e maunga mua le atau vai le tofa ia te vanga Mikaele Alam. Le tu malo nganga e maunga lua le atau vai le tofa ia ngaluvao mataia vama ngaluvao. O le tu malo nganga i fo tasi ko fisu. O le atau vai su e to lua o le tofa ia timu ia kopo timu. Tona lua o le tofa ia tu mele sua to e fuataina seve yele smith. O le tu malonga ngai folua o le atau vai le tofa ia tolo ngā taua to alo fioeli alofa ifo la mese. O le tu malonga ngai fo maunga le tolu o le atau vai
le fionga ia whaulusau Rosa Towers. O le tūmālova i singano le lua, o le atau vai le tōwha alo popo si a fausa matawheo. O le tūmālova le alupo, le atau vai le tasi tama itai, le fionga ia e au le ota, tima le avai se tā. O le fio, o le i tūmāloa la tau i sisifo, o le atau tau vai foi le isi tama itai, le fionga ia li ma le manu, moti, o moe mausu, alofa, tō au. O lo tūlai mai foi le fionga li ma le manu le tofi fai pule i le se furu pasene atina. O le tūmālo sa lenga mua mua, le atau vai tō whaselu le toa reupena. O le tūmālo palauri mua mua, le atau vai le tō wha ia Polisia inu tele. Matale, Muripola, Pale Taau, Tiva Pisa. O le tūmālo palauri le lua, le atau vai, le fionga i le ao, whaasua i au, te pule ai, na i foua, asiata sele sele, tāni elu. O le tūmālo palauri le tolu, o le atau vai, ia le fionga i le rifo mai, le ituala takta, ben, talavou mata la vea. Wala waku take. Wala waku take. Oi? O le tūmālo sa tupaitea, le atau tau vai foi, le fionga, ia Anopol Lautafi, Pio, Lafa Watau, se Lafi, Presau. Ia mai o le no fōle nei tūmālo, o lo no foia nei, e le fionga ia Lautafi, Pio, se Lafi, Presau. Ia, o le o suafana o tātou suita wā, o le a sauni atu mo le whainga palot. Ia malo paalo alo lava whaaftai. Ia se masfat patele na wha mole. Ai le i fio mai le tātou tamata i tae mo le upu. Ai o le yaso. Ia tau ona mo le tātou au fia lia fiafi. I antu watasi o tua ao, o se tasi o tina o loa lan tau tua le tatou wanga whau whai. Ia o lea o filifili o lea whaase tua ngalu, o sa e ave lea wanoa i sui ma le tatou tua māloa i whamonga mua mua. Ia le whionga ia whai mālo Kika Stowers. Aftai la o whionga whai mālo, la o whionga sala, tato sui a lea iwina malolo ia o loo hawhia mai la to sui tau wā le tato whainga pālota alo manai. Nei, tal tonu, vela le whala, lea lau whionga taitai, ia nau se au uwhawhtai le tato awhia, ia ona pō leo le tato pō, manatua, e le tato tau mawhtanga, e heifo ma le tato vai malu pia mahia, tato ewa i nei tato Maota petesa, e le to ua le tato, ia, whala lava. E au te tula i atu balanganga whaalala e mori atu le mātou whaafitai. Ua api le uri. Ua lewa whoi o la tātou whaatalitali e le whaiunga
o le tātou por kalame le fiafine nei, o le tau fia sila fia, o tātou sui wa uma o na whatalonoina, ma ua iai fo I ma le talitonunga, o sui ia ua wala wina le atua, e lātou te tau aveina, ia le vaenga le nei, il whainga filifilinga o le a whaingai ma le atunu. A autou sila mai I le paenga o I lātou ua ofo le lātou soifua, e tautua. Wa lātou sila fia umalama o le vaenga le nei, o le vaenga e tautuaina le atunu. E le mapo mamatu, mai e ngā lulu e fo I whatau I lea. E whapei o nā whatonu mai tātou e le tāturi. O le fia mua muli muli. O le fia o I le pule tautua. O le mafuanga fwoi nā. E mawhai ai o na whaatino le vaenga le nei ia ngā luenga whai. Na I ofu atu le lātou soifua e tau tuaina lo tātou atinu. A o ngā luenga nei e vea ma au auna a lo tātou atinu e tu atu le lātou wola. E tau whaingau mai na ia si tia e le soifua tātou tangata. Iai le upu whapilitania e whamtalai. E lo whiangai mai tu ngā luenga. E masani on whaalupe mo meo ngā luenga fōile they perform thankless tasks. E whawhiangai mga luenga e leai ni upu whawhitai sasa o na lātou maua. Nā upu whetui taimi uma lapa. Mā whatia ai o lātou tangata. Mā whatia ai o lātou aika. Ai paua leo le tue whataua. E lātou uma nei. E a tongi le maa. Matu atu le atua. E tulu I mai le malosi ma le mawhauwhau. E mawhai ai o na whata oto awala. E whatino ai a lātou fuafuanga mamao le uautou whawhongwhonga iai. E le whaingofia I a fuafuanga mamao uma. Le uoa I le tausanga afe, e lua afe tōsuru lima. Uo iai I a fuafuanga. E si tiai le soifua o tātou tangata. Le lalolangi le taimi le nei. Lea wau tau whawhonga. E winga matautia lea u whawhengai ma le lalolangi. O le malosi o le fiapule. A malo o te tele. Ua tau mwhai ai fo le malo Amerika. E kao fiofi o loa e ruatu I atunuu. Atunu uma I tono le Pasifika. E alu ai lunga le tau o soifuanga. A le foi wa lava tāpena le tātou whaipule. E wala SS. E mawhai ai o na tau tā sofi. Le anga I lunga o le tau o soifuanga. E le whaingofie. A tōlau la watu ia fuafuanga mamao. A le tātou vaenga whaapu whai. Malama le lei ma mea lea e alo e mai. E makua afu kele kabinete nate. Alo wenga. Tātou ia o filfilia. Ma tātou o le ato fia I tono kabinete. Ia o tau tāpena tau te whainga luenga le rosu whai tu lao le asu. Tātou te le nofo I tono o tātou ofisa.
e tātou ti tūtū lai ma tā milo e lea tunu. Ai a whai fwoi ko ke malanga I whafo. A umarol whonga koe fwoi mai Samoa. Wā le whati nonga o tātou tiute. E le whone mea. Ia I tātou sa I tonu o kāprea. Tau a mea sa tātou whaia. O le tūlanga le nā. E me whaia ai o nā mai lea tunu. Niso tātou e ngā lurue lava sa I o le pō. Whainga tātou le tabāpo le tina sau whalea rupo. Ai o mai e luatu le tāli. E le o amanoa le minista. Aisa. E le o sa monei. Ai whapea le pule. O le malanga mo le minista. O tulanga ia. E le whaingo fie. Nei tei ua aluatu le minista mo le manatu. Pe a whai lea. O le finangalo leo le atua. E tō fia I tātou. E manatu e luatu e nofonofo. E le eisa nofonofo. O le amatuati ngā ina. E tau le moe le pō. E na ia tau tuaina le tātou atunu. Ma le polkalame leo whatatia. E le whaingo fie le polkalame. Leo ua uma o la talano atu se awala lau papa. Se awala lau papa e sfukoru maila le mamau. O leo ua iai awala lau papa li taime ne ua sfu lima maila le mamau. Ai alu ilunga o sami. O lona wenga, o teknolosi wha leo le pō. E ma whai ai meo. E o aku I le luafe ma le tonu lima le an sauno e su tai. Wa ese fo I teknolosi le nate. E le loa e o batu ei po weini a wala papai rako I lalongi I alu nunga il masinga. O le mela lea, e kako ke le te iai. E tātou te le te iai. E lei se mea e whaingatā. Pea whai e le loto. Pea whai foi. E o mai whamonianga le atua. E teitei nei tātou. O le mātou tala lea e pea ona. Ona watu ai se mātou tala pe fōringa mali. Ai le mali. Wa umi o tātou nofo le nei tūlatia. A le kaimi pea whai whingalo le atua tātou toi foi e tonu. On tātou toi foi lea I tūlanga masani. E po puuna e tātou mea. Lai titi upu ai kele ngalu ngai whai. Whamania mai le tua e nei asu. Ta apere whirali. Ia pui ai tātou umo le alofa tu noa tātou mtaisi. So fua mai manuia. Ia. Koe tasi lava le vahanga tāua e le tau on tua le whiapili nei. Mo le silafia, e e tātou komiti whapitoa. E tuu whaatasia, e tātou Anavatau. O tama whanau a le Hrpp ma Samoa. Na ave I whafo e a onga, I a fo I mai ati ia e le tātou atunu. Ana loto fo I la tau le nofo I whafo. E me whai ana nofo I whai ngalu ngai. Petai, a filifili e fo I mai tau tua le tātou malo. E le tau whailo le mafo anga nao ese ma le malo, te al na teimi. Tātou alo I luma pao lea, whaanga aina la tau tāleni ma le poto ma le iloa. A wāle tātou alo atu le whainga pālo, tonga le toe fot ina o le tātou malo. E la tau nei, ea la atou whaafonga iai, I lalo le whionga le te whono, ea le sa vea presidente whanoma suafa sa whai fo I ma whai lau tusu le whono, tau sanga stele. Le whionga ia puleai a tila ruapati. O tula mai wha mole. Ea, pa solo atu le tū lea, ea le sa whaima pule le tātou nupi wha, taluana alu ese le te mo ni tātou tupe wha popo, ea sa te le profiti, pa ole mele na le mai loni tua e le kongia, ea kalenga ia Pauli, Prince, Suren. Ea, so atu ai male, le sa au ina tupe le tātou atunu, the Ministry for Revenue, ea, o ia le sa whaia kala kupe kausanga ke le malama I mea nei, mea le tal noa toi, a tal noa le Hrpp tupe, o lewa na lato whaia tala tupe whasu tau sanga whai, ea, le whionga ia matawheo, a valisa, po tuali. Ea,
Ele ngata o ia le li fo mai sa CEO. Ia le ho fili to ia lu tofi. Te rero na sao tu fat single nei Anavatau. Ia la fionga ia talinga le usa Dr. Take Nasiri. Ia so mai ai le sa ave fa lunga o le komisi o fainga palota, komisi o fainga palota. Ave se nei o ave ma sui presidente o less titles. O ia le o ave nei ma lo ia le tatou vai fa fai. E iwa sul ma le iwa na malo na le tasi alan fa ina nafi. Le fionga fai malo nafi le misio. Ia e ave se fon se mali nei o ave ma sui lo ia sidi. O ia le sa tau no lo ia sidi. Ia e uilea ia o filifili e fai lana ofisa lo ia ma o ave fa ma lo ia so swani tatou vai fa fai. E o mai le so le fionga ngaftasi pui maono sefo ai no. Ia ai mulia I lava se uso la titi le sa fai tala tupi o ia le na mo tuli. Ia le lau ko sa ka malofa kulanga. O le pake ke fa se lo se la 5 milionga I le 5 kausanga. Ele mele milionga. Au fe ka malol pake ki lo se la 5 milionga kasi. Ele kausanga kasi. Ia la fionga la sio Alman mana aska malia le ngoi. I lalo le inga le ala le pule, rimoni, aia. Ke ika ia ke au. But they have to go through me. I am the general secretary. Ia ui lea, ka tai fo le usu a sinapi mo tato vi, o tato vi. Na tusi a sinapi longo vi. Fa anota le ala le pule. Ai o le ta fala o lo au ke netsio. O le fuataimi o tu ia. O meki mai safaka. A o le na taitaina le autumti. Ia o tolo ngata tile mai fala tai. Wai le lo faku spesi. Ia, lau fionga te tau-tauninga, whali tato talwhahiu, tato fia. O kalmatang o fio pe tesa nei vai tau, o le taimi o le fia. Mais tele vi ele tua le fef. Te tātou te talo, a le manuia ma le file mua oe le tuolo mātou te mā, le mawhitanga mawhanawhana ma Jesu Keriso, lo mātou wali ma lo mātou whaola. Mai se le mawhitanga whaiwhai pēr ma laua nganga pa ia tu mau lunga I mātou uma, o mātou a whiere nei aso, whaatasi mo se o mātou watu nu o Samoa ma le atu lau. Nei se iau o le whaavavau lava. Amene, amene. Samoa ile